Informa ba ita-boot sira katak CDTL realiza Indonézia. Atu hatene didi'ak tan kona-ba serimónia ida-ne'e, hanesan ita-boot sira bele akompaña hamutuk iha salaun CNE Dili. Uluk nanain hato'o ami-nia respeitu ba Exelénsia Ministru Juventude, Desportu no Arte Kultura, Señór Neli Nizam Sarmento. Excellency, the Minister of Youth, Sport, Art and Culture, Mr. Neli Nizam Sarmento. Exelénsia husi reprezentante adjunta Kaza Sivíl Palásiu Prezidensiál, Señora Henriqueta da Silva. Excellency representative from Palásiu Prezidensiál Adjunta Xefe Kaza Sivíl, Mrs. Henriqueta da Silva. Yang terhormat Bapak Mayjen TNI Purnawirawan Dr. Suwarno, Wakil Ketua Umum 1 KONI Pusat Indonesia. Excellency the Vice President KONI Pusat Indonesia, Major General TNI Purnawirawan Dr. Suwarno. Ami-nia respeitu ba Prezidente Konfederasaun Desportu de Timor-Leste, Señór Macário Vitoriano Sanches. Respectfully, Presidente Confederação de Desporto de Timor-Leste, Mr. Macário Floriano Sanches. Ami-nia respeitu ba nai diretores jerais no nasionais husi ministériu sira, ba embaixadór sira, NGO sira, ajénsia nasionais no internasionais sira, ba prezidente federasaun sira hotu, no ba maluk konvidadus no partisipante sira hotu ne'ebé mak marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Benvindu mai iha Simpóziu Nasionál Desportu Daruak 2023. Our respect to all directors, ambassadors, NGOs, the national and international agency, president of federation, and all of guests are present here. Welcome to the second National Sports Symposium 2023. Hamutuk ho ha'u, Melissa Vicente Sarmento. Ho ha'u, Bertina da Costa. Nu'udar Delegasaun ohin loron kraik nian. Ohin loron ita iha atividades importante iha área desportu Timor-Leste, tanba ita realiza Simpóziu Nasionál Desportu 2023, ho tema Mudansa Mentalidade Joven Desportista. Today we have an important activity in sport area Timor-Leste. It's the second National Sports Symposium 2023, Mudansa Mentalidade Joven Desportista. Iha simpóziu ida-ne'e, ita fahe ba iha sesaun rua. Sesaun primeiru dadeer, ita halo ona atividades ezibisaun no demonstrasaun husi ita-nia federasaun desportiva sira. Segundu sesaun loraik nian mak iha diskusaun painel. In this event, we have the main part to be introduced. The first part, we have done all sport exhibition and demonstration were presented by the Sports Federation. And the second, this afternoon, we have a panel discussion. Antes ita hahú ita-nia atividades, ho respeitu ami konvida ita hotu hamriik no fó biban ba Señór Elias de Deus hodi lori ita ho orasaun. Before we start the activity, with respect, I would like to invite all of you to stand up and give opportunity to Mr. Elias to let us pray. Di'ak, husu respeitu atu ita hotu bele hamriik, atu ita halo ita-nia orasaun, tuir ita-nia fiar. Mari kita berdoa menurut keyakinan masing-masing. Hodi Padre, hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu. Amen. Na'i Aman Laran Santu, agradese ba Ita-Boot, tanba bele halibur ona ami iha fatin mane ida-ne'e. Ho Ita-Boot nia grasa Espíritu de'it mak bele halibur ami hotu iha fatin ida-ne'e, ba loraik mane ida-ne'e. Liuliu ba serimónia importante ida ne'ebé mak agora daudaun ami prepara atu halo, kona-ba Simpóziu Nasionál Desportu ne'ebé mak tempu minutu balu tan sei hahú, ami husu Ita-Boot atu haraik Ita-Boot nia Espíritu Matenek nian atu bele halibur ami hotu, liuliu ami hotu ne'ebé mak marka prezensa iha fatin ida-ne'e atu bele hetan grasa bensaun Na'i nian. Gia nafatin ami, proteje ami hotu, haraik atu sira bele hato'o sira-nia ideia, sira-nia kontribuisaun ne'ebé sira bele fó ba rai ida-ne'e, liuliu atu bele kontribui ba dezenvolvimentu desportu iha Timor-Leste. Nune'e molok ami atu hahú ami-nia serimónia ida-ne'e, ami husu ita-boot atu bele haree grasa bensaun mai ami hotu, atu ami bele finaliza ami-nia atividade loron ohin ne'e ho Na'i nia grasa, atu ami kontinua hahi'i no hana'i ita-boot nia glória. Ami atu hato'o ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho no ba Espíritu Santu. Maria Santa Sete Tulu, hodi Padre. Espíritu Santu. Bele tuur fila fali. Tuirmai, ho respeitu, ami konvida Prezidente Konfederasaun Desportu de Timor-Leste, Señór Macário Floriano Sanches, atu hato'o breves palavras ba ita hotu, no ofisialmente halo abertura ba atividades ohin loron nian. With respect, we invite the President of Confederação Desporto de Timor-Leste, Mister Macário Floriano Sanches, to deliver a speech and officially open this activity. Ho respeitu ba Exelénsia Prezidente da Repúblika, ohin dala ida Exelénsia Prezidente da Repúblika sai ba ita iha. Ho respeitu ba Señór Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura. Ho respeitu ba Señór Embaixadór Malázia, Indonézia, reprezentante husi embaixada seluk. Ho respeitu ba Wakil Ketua Umum SAFU yang sudah hadir bersama-sama kita. Ho respeitu ba Komandante Polísia, ba Prezidente no Sekretáriu Jerál Federasaun sira hotu, ba konvidadu sira hotu, kompañia setór privadu hotu ne'ebé mai iha fatin. No ba ha'u-nia alin sira, oan sira, ne'ebé mak desde primeira sala, oras ida-ne'e. Boa tarde ba sira hotu. Ha'u kontente dala ida bele haree ita-boot ohin, atu bele hahú ita-nia atividade lokraik. Today, we all together here to sit together here, to facing among us, to think about Timor-Leste youth talented person. We organize this event in order to bring different people, different youth talented person to come together to think about and talk about how we can change youth and young people mindset in sport. This is why we are here. We are here to change our experience, our thought, why sports cannot be moved in this country. So Confederação Desporto Timor-Leste or Sport Confederation Timor-Leste, it's very interesting to bring people together. Tanba sá mak ita mai hotu iha ne'e? Ami Konfederasaun Desportu Timor-Leste hakarak lori joven sira ne'ebé mak koñese desportu ou la koñese desportu, atu mai ko'alia sai. Tanba sá maka desportu labele ba oin? Ou tanba sá maka desportu ne'e nune'e? Ami lori ita para ko'alia sai. Ou seja, se rona sai ba oin. As everyone know that sport for all and sport for peace is globally adopted. So we are here to continue this concept. If I may say that Timor-Leste is still very young, 20 years after the social independence, so we still need to build the sense of belonging to the sport. Tanba ne'e importante dala ida ha'u sempre konvida ita hotu, atu lori ita hotu atu pertense ba desportu. Tinan 20 ona ita sei joven hela, presiza iha hanoin, iha ideia para bele dezenvolve. In the next few minutes, we will have a keynote speaker, which is from the Palace of the President, from Minister of Youth, Sport, Arts and Culture, and also we have a very special guest from Indonesia, from our friends from National Sport Committee Indonesia. So we heard a lot of things about how sport is developed in Indonesia. Iha minutu barak husi Gabinete Prezidénsia Repúblika, husi señór Ministru, ho ita-nia bainaka espesiál husi Indonézia, para fahe sira esperiénsia kona-ba mudansa mentalidade joven desportista. Para ne'e depois sira fila husi ne'e, ha'u hakarak partisipa modalidade. After keynote speaker, we will have a panel discussion that coming from different perspectives. We have a former athletes, we have someone that very knowledgeable in sport tourism, and then we have a former member of parliament, and also with our special guest from Indonesia. Minutu barak sei rona diskusaun painel, ne'ebé mak reprezenta ideias lubuk ida mai husi ita-nia eis-atleta na'in-rua, ita-nia bainaka husi Indonézia, ho eis-membru Parlamentu Nasionál, no mós espesialista ida husi turizmu, área turizmu, para espresa saida desportu turístiku nian. So welcome to National Sport Symposium 2023. So let using our quality of time this afternoon to engage everyone. Please express your idea, your opinions with us, with the government, all stakeholders, so we can mudansa mentalidade joven desportista. Atu nune'e Timor-Leste kompete, Timor-Leste ba prestasaun. Saudasaun desportivu, obrigadu barak, thank you very much. Obrigadu ba Prezidente Konfederasaun Desportu Timor-Leste, ne'ebé hato'o ona breves palavras ba ita hotu. Di'ak, iha atividade simpóziu ida-ne'e sei iha oradór prinsipál na'in-tolu ne'ebé mak marka prezensa ona iha fatin. Nune'e dahuluk, ho respeitu, ami konvida Exelénsia Señór Ministru Juventude, Desportu, Arte i Kultura, Señór Elmi Sarmento, atu hato'o breves palavras. In this activity, there are three of keynote speakers who will mark their presence here. The first invite Excellency the Minister of Youth, Sport, Art and Culture, Mister Neli Sarmento, to give his short speech. Respeitu ba Prezidente Repúblika, sosiedade sivíl, Boa tarde ba ita hotu. Primeiru, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia saudasoens no respeitu ba reprezentante Prezidente da Repúblika, iha ne'e, iha sosiedade sivíl. Senhores embaixadores, welcome. Wakil Ketua KONI Pusat, selamat datang. Dan saya lupa-lupa ingat, tapi saya tahu bahwa itu adalah Pak Martinus, betul? Selamat datang di Timor Leste. Prezidente ho estrutura organizasoens desportivas sira hotu, konvidadus, reitór sira, ne'ebé mak hola parte iha ne'e, reprezentantes autoridades civis no militares, estudante sira, atleta sira mak ha'u hadomi. Priviléjiu ida mai ha'u, no mós ita hotu iha ne'e, atu halo diskusaun uitoan sobre importánsia desportu iha ita-nia rain. Loos duni katak bainhira ita-nia país ne'e hahú sai hanesan país demokrátiku ida, ita-nia situasaun hasoru problemas barak. Problemas barak ne'e katak ita-nia país ne'e, liuliu ita-nia Estadu presiza tau atensaun ba setór hotu-hotu ne'ebé ezije atu timoroan sira hetan. País ida foun husi ita, hanesan ita, dala ruma ita ezije de'it ba asuntu ida mós susar, tanba iha asuntu sira seluk mós ezije ita-nia responsabilidade. Ita hotu-hotu hatene katak ita iha edukasaun, iha saúde, iha infraestruturas oioin ne'ebé ita presiza. Tanba ne'e, iha inísiu kedas, ita atu dezenvolve modal ida-ne'e, ho vontade, inisiativa la maka'as, maibé iha vontade ona atu ita bá to'o iha buat tempu ida ne'ebé ita hakarak. Tanba ita atu dezenvolve buat ida, se ita dehan katak la iha finansiamentus, mós ita labele ko'alia barak. Ita-nia Estadu investe barak iha área edukasaun, iha área saúde, agrikultura, infraestrutura. Tanba ne'e, área desportu ne'e rasik, ita bele dehan katak porsentu ki'ik liu husi setór sira ne'ebé maka presiza duni Estadu atu fó atensaun. Maibé inísiu tinan 20 mai, ita sente katak desportu modalidade ida ne'ebé importante, la'ós de'it atu ezije orsamentus barak, maibé ida-ne'e mós atu hamosu koezaun sosiál iha ita-nia sosiedade. Ita sente ona katak desportu modalidade ne'ebé lori ita ba unidu. Desportu modalidade ne'ebé mak bele hakiak pás. Maibé dala ruma ita hotu-hotu tenke sente an uitoan. Iha prátika durante ita-nia nasaun ne'e ukun-an, desportu mós bele lori fali ba iha konflitu. Tanba ita hotu-hotu seidauk sente, no seidauk tau atensaun maka'as liu buat ida bolu naran sportivitas. Tanba ita seidauk komprende, lakohi ezije de'it buat ida bolu sportivitas, ita hanoin katak desportu ne'e atu buka inimigu ba malu. Se ita hatene didi'ak katak desportu ne'e buat ida lakon ho manán la'ós problema. Maibé buat ida lakon ho manán ne'e atu halo ita ne'e forte liután hanesan amigu. Mas ne'e realidade mak akontese iha ita-nia rain. Maluk sira, tanba ida-ne'e maka iha nonu governu konstitusionál ita fó prioridades másimu ba atividades desportivas. Tanba ne'e bainhira ita atu hahú atividades desportivas, ita tau atensaun ida, la'ós de'it iha atleta, maibé organizasaun sira ne'ebé responsabiliza iha kada modalidade. Ne'e ita ko'alia kona-ba federasoens desportivas. Ita iha ita-nia rain tinan hirak liubá, ita hotu-hotu rame-rame hakarak harii organizasoens desportivas. Ita-nia kondisoens seidauk iha, ita harii organizasoens desportivas. Atleta ida de'it mós la iha, ita harii organizasoens desportivas. To'o tempu ida, ita harii tiha atividades desportivas sira-ne'e, ou organizasoens desportivas sira-ne'e, maibé ita la iha atividades ne'ebé bele atu fó garantia ba organizasoens ne'e rasik. Entaun, iha períodu governasaun ida-ne'e, ha'u hanoin katak informalmente, Primeiru-Ministru informa ona ba ita-boot sira, ko'alia ona ba ita-boot sira barak, atu oinsá ita fortifika ita-nia organizasoens hodi realiza atividades desportivas. Iha kestaun ida-ne'e ita labele ko'alia ona kona-ba orsamentu. Tanba governu garante orsamentus ne'ebé natoon atu fó apoius ba atividades desportivas sira. Iha situasaun ida-ne'e, ita hotu-hotu mós sente katak infraestruturas iha área desportu ne'e, ita sei iha faze ida ke limitadu. Entaun, governu iha programas rua. Além de investe ba atividades desportivas, investe mós ba iha infraestruturas desportivas nian. Entaun, saida mak ita bele hahú daudaun ho kondisoens ida hanesan ne'e? Ita la'o daudaun ho infraestruturas ne'ebé ita iha, uitoan, Mas atividades tenke beibeik, no fó vantajen ba atleta sira atu pratika desportiva iha sira-nia moris. Bainhira ita-boot sira ko'alia atu transforma mentalidade, loloos ne'e ita hahú kedas iha eskola. Eskola sira ne'ebé hodi ita atu harii iha nasaun ida-ne'e, pelumenus tenke kompleta mós ho atividade ou fatin, espasu ba pratika desportu. Ha'u la hatene katak iha eskola báziku ninian to'o iha sekundária, será que iha ona kondisoens ba atu pratika desportu? Ita hotu-hotu merese atu tau atensaun no kritika nafatin ba ita-nia autoridade sira, governu, hodi solusiona problema sira-ne'e. Ita-boot sira kala la'o uitoan ba foho karik, ita bá iha eskola báziku ruma, ou sekundária, ou primária. Ita haree mak eskola sala rua tolu, maibé ita haree fali fatin ne'ebé atu pratika desportu kuaze ke la iha. Lalika ida-ne'e de'it. Se ita ko'alia kona-ba arte marsiais, ita-boot sira bele haree. Iha arte marsiais balu, iha kondisoens ba halo formasaun. Maibé iha arte marsiais balu, sentru treinamentu ne'e mós susar la halimar. I alvés ba treinu mós iha ai-laran kan, ai-laran fuik. Buat sira ohin ne'ebé ha'u ko'alia, sai prioridade iha governu. Ita hahú koopera ho organizasoens desportivas sira atu hahú ona levantamentus ho halo baze de dadus ida kona-ba sentru formasaun desportiva sira iha kada munisípiu ka territóriu Timor laran tomak. I liu ba iha área arte marsiais nian. De vez em quando, ha'u kuandu ko'alia arte marsiais, ita-boot sira entende, ida be ami baku malu ne'e. La'ós ida-ne'e mak ita-nia pensamentu. Kestoens baku malu buat seluk ida. Kestoens ida ne'ebé ita atu dezenvolve nia ba atividades desportivas ne'e mak ita hanoin hamutuk. Tanba ne'e maka iha ezijénsia ba arte marsiais, por ezemplu, iha kempo, taekwondo, karate, sira iha orárius ne'ebé definitivus iha sira-nia atividades anuais, maibé atividade silat, tanba ne'e maka aproveita ita-nia maluk sira husi Indonézia, atu fó hanoin husi ba ita kona-ba oinsá mak atu elabora programas kompetisaun ne'ebé di'ak iha arte marsiais sira ne'ebé ita adota husi Indonézia ne'e. Iha fulan Outubru ne'e iha kompetisaun silat Kera Sakti. Atu hahú. KORKA, OPSHT, to'o agora ita ezije hela, mas seidauk hetan informasoens ne'ebé bele mai husi sira-nia organizasoens atu hatudu sira-nia programas para ita bele hetan apoius ba sira-nia atividades. Só iha de'it maka, por enquanto agora, iha federasoens ou asosiasoens silat, maka hahú ona atu halo sira-nia kompetisaun nasionais, silat Kera Sakti de'it, iha ita-nia rai. Tanba bainhira ita kuandu ko'alia silat, ita iha Federasaun Silat Timor-Leste, FESTIL. Dala ruma ita-nia organizasoens sira, ita bolu asosiasoens silat sira seluk, PSHT, Pajajaran, Merpati Putih, oioin de'it. Iha ne'e ita-nia rai. Maibé hadook an parese husi federasaun ne'e rasik. Entaun difikulta ita governu ne'e oinsá mak atu bolu sira, atu fó hanoin, hodi ajuda iha planus atividades nian, hodi sira bele realiza. Sá tan, ita atu realiza, iha grupu silat sira balu komete iha aktus krimes. Maibé ha'u sempre dehan katak, la'ós organizasoens mak komete krime. Indivíduu sira ne'ebé mak aproveita situasaun hodi estraga naran organizasoens, atu ema haluha tiha katak organizasoens ne'e la'ós organizasoens desportu. Ha'u atu dehan ida-ne'e tanba iha tempu besik ita halo suspensaun, suspensaun la'ós ba organizasoens desportivas ne'ebé ha'u temi. Suspensaun ba ranting sira ne'ebé halo formasaun sein iha autorizasaun husi autoridade lokál. Iha ranting balu ne'ebé halo formasaun iha komunidades nia leet, Maibé, autoridade rasik la hatene, i nia mós la hetan lisensa atu harii ranting. Maibé obriga atu hamosu ranting. Entaun, saida mak ita agora halo ba organizasaun sira hanesan ne'e, iha kada bairrus ou fatin ne'ebé mosu konflitus entre grupu sira-nia membrus, maka ita halo desizaun suspende durante tinan rua ranting ne'e la halo funsaun. Envezde ita halo fali suspensaun ida ba organizasaun tomak. Ne'e sei akontese. Ita-boot sira haree. Por ezemplu, ha'u ko'alia lai kona-ba silat nian, para ita-boot sira hotu bele entende. Silat husi Korka, sorry, husi Kera Sakti, iha 450 e tal ranting iha Timor-Leste. Kera Sakti iha sekitar besik 500 ranting territóriu laran tomak. Iha Korka iha 90 ranting. Entaun ita buka hatene. Ranting sira-ne'e, nia kualifikasaun, liuliu husi sira-nia treinadór ne'e, kualifikasaun saida? Iha ranting balu ne'ebé ami hakbesik ba, própria treinadór rasik, nia la iha koñesimentu kona-ba regras kompetisaun silat ne'ebé nia hanorin. Iha tan maluk sira balu husi Korka nian karik iha ne'e, entaun iha tan Korka aat liután. Ne'e ha'u ko'alia aberta, para ita bele iha koñesimentu, troka hanoin ba malu, para ita hadi'a hamutuk. Entaun, ida-ne'e ita to'o ona iha konkluzaun ida katak ita iha atleta barak iha silat, maibé em termos de formadór sira, maka seidauk iha kapasidade, seidauk iha knowledge natoon atu halo formasaun liután ba ita-nia labarik sira. Tanba treinadór ne'ebé ita hakarak la'ós de'it kona-ba téknika, maibé nia mós tenke iha koñesimentu sira ne'ebé atu fó hanoin ba labarik sira kona-ba importánsia husi desportu ne'ebé nia pratika ne'e. Ho ida-ne'e maka ajuda governu atu ko'alia ho organizasaun, federasaun sira investe iha atividades desportivas ne'e, silat ne'e. Portantu, ida-ne'e situasaun silat ne'ebé ita hasoru, ha'u espera katak fulan Outubru ba oin, silat sira atleta hotu-hotu ne'ebé bele ona hanoin katak ita treinu, tanba ita atu pratika ita-nia treinu, rezultadu husi ita-nia treinu. La'ós ita treinu atu pratika duni malu iha estrada, la'ós ida-ne'e. Iha arena, ada arena untuk kita bertanding secara gentleman. Entaun, ida-ne'e maka ita fó atensaun, i governu komesa kedas iha fulan ida-ne'e, to'o fali tinan oin ba oin, nafatin investe ba atividade desportiva sira. Tanba ne'e maluk sira, se ita-boot sira tuur iha estrutura organizasaun desportiva, hadi'a organizasaun halo didi'ak. Hadi'a organizasaun, trasa planu ne'ebé di'ak, hodi nune'e hakbesik ba Konfederasaun Desportiva Timor-Leste, hodi governu bele atividade sira-ne'e hotu. Ha'u hakarak ne'e aproveita hatete ba Federasaun Tinju, tanggal 29, agora, tanggal 28, Manny Pacquiao mai iha Timor. Manny Pacquiao ita bolu nia mai, la'ós de'it para mai atu pasiar de'it, maibé atu hakarak hasoru mós ita-boot sira. Oinsá mak nia bele kontribui uitoan, husi nia esperiénsia, husi amatir ba to'o iha profisionál. Husi ema ne'ebé moris kiak, to'o ema ne'ebé moris riku. Entaun, ita ho liña ne'ebé nia iha, bele promove mós atleta tinju sira iha ne'e, loron ruma karik balu keta profisionál ba iha Amérika ne'ebá karik, bele sai ona profisionál, i Timor bele koñese liután. Di'ak liután, nia diskusaun ho Pak Martins iha ne'e, kona-ba tinju, boxing. Ne'ebé ha'u sei loron hira tan, sei konvida ita-boot sira, ita atu trasa vizita Pacquiao nian, liuliu ba sasana sira ne'ebé iha ne'e, iha fatin sira ida rua ne'ebé nia hakarak bá haree, oinsá mak ita-boot sira haree ida-ne'e. Depois ita halo diskusaun uitoan ba nia, para nia bele loke nia apoiu ruma ba ita atu tulun ida-ne'e. Nune'e mós, ita hakbesik ba iha modalidade desportiva sira ne'ebé mai husi país orijen. Por ezemplu, Koreia, ita iha taekwondo. Federasoens di'ak ona, maibé presiza mellora liu tan, para hodi hetan konfiansa husi país orijen sira ne'ebé fiar katak modalidade ne'ebé sai hanesan kultura sira-nian, ou sai hanesan arte sira-nian ne'ebé ita adota, sira bele kontribui barak liután iha asuntu sira. Timor ki'ikoan, maibé ita hakbesik sei hetan apoiu maka'as liután. Nune'e mós, modalidade sira ne'ebé mai husi Japaun. Iha kempo, iha karate, iha judo, oioin. Iha prontidaun di'ak ona husi governu Japaun atu koopera ho governu, hodi oinsá mak dezenvolve modalidade sira ne'ebé sira orijen mai husi sira, ita atu bele kontinua. Entaun, ba oin saida mak ita atu halo ho Konfederasaun Desportu? Tanba ita haree difikuldade iha federasaun sira, em termos de profisionaliza organizasaun sira, governu tenke mai ho inisiativa di'ak ida. Inisiativa di'ak ida, ita dala ruma ita dehan klube, dala ruma ita dehan asosiasoens, maibé pelumenus ita hahú ona ho akademia desportivas, ne'ebé ita hahú kedas ho labarik tinan ki'ik. Tanba ne'e mak ita hahú atu halo investa. Kada akademia ida ne'ebé ita hamosu iha kada munisípiu, la'ós de'it ba futeból. Maibé iha ona modalidade hotu. Bola voli, basket, taekwondo, atletizmu, badminton, hotu-hotu iha laran. Iha jestór ida ne'ebé toma konta modalidade sira-ne'e. Depois, ita prepara, ho federasoens, ho Komité Olímpiku, prepara atu haree formadór, pelatih sira ne'ebé di'ak. Pelatih la'ós mai de'it ho pelatih mesak. Tenke mai ona ho ema ne'ebé espesiál iha nutrisaun, ema ne'ebé espesiál kona-ba fíziku, atu halo formasaun detalle ba sira. Fó espasu mai governu federasaun sira menciptakan program atividades desportu ne'e rasik. Ita bahasa Indonesia ka ita kejuaraan, kejuaraan, kejuaraan ne'ebé ita atu halo. Só ida-ne'e mak ita bele halo, hodi nune'e labarik sira ne'ebé tuir ita mai, hatene ona katak desportu importante. Tanba sá mak ha'u dehan hanesan ne'e? Tanba governu hanoin ba oin atu muda desportu ne'e, la'ós de'it investe ba atividades ne'e. Governu mós tenke hakarak apresia rezultadu husi atleta ida bainhira kuandu nia pratika desportu. Hanesan, se nia dezenvolve di'ak, nia tama iha faze hetan prestasaun ne'ebé di'ak, governu nia obrigasaun atu fó kondekorasaun ka, fó, ita bolu naran saida, osan pembinaan, dana pembinaan ba atleta sira ne'ebé hetan prestasaun. Ha'u bele dehan ba ita-boot sira, neste momento agora, atleta hotu-hotu ne'ebé ha'u bele dehan orsamentus di'ak uitoan, ha'u bele dehan nia riku uitoan, maka atleta Teófilo, atleta defisiénsia. Mas agora daudaun ha'u mós hakarak monitor ba atleta sira-ne'e. Liuliu ba atleta defisiénsia sira ne'ebé hetan prestasaun di'ak. Governu fó atribuisoens, prémius, maibé em termos de sira-nia bem-estar ekonomikamente ne'e, di'ak ka la di'ak? Ida-ne'e mak agora ita la'o hela, sei ho konfederasoens, ho federasoens ne'ebé sira iha, atu buka hatene kona-ba situasaun. Iha buat rua ne'ebé mak ami hahú diskusi, ha'u hanoin dehan, ha'u-nia doutór, enjeñeiru Osório iha ne'ebá. Ita hahú halo diskusaun oinsá mak atu halo fó prémius ba atleta ne'ebé berprestasi ne'e, atu halo nusá. Se ita halo komparasaun ho Indonézia, iha oioin, balu ita sira fó bolsa estudus, ya, beasiswa, balu harii uma ba atleta sira ne'ebé nia kondisoens ladún di'ak. Barak. Tanba ne'e ita to'o hela faze ida-ne'e. Faze ida ne'ebé ita dehan katak atleta ne'ebé ho tinan ki'ikoan. Quer dizer, nia tinan 17, 18, 20 tahun, 21 tahun, atleta ne'ebé berprestasi ne'e, quer dizer, nia produtividade sei iha. Entaun, ita bele haree. Hakarak fó investimentus, prémius ida para ba ne'e ona, ka hakarak investe nia ho bolsa de estudos ka, ho kondisoens balu ba nia, interese di nia hela fatin ka, ho saida, para dudu nia ba nafatin, ka ita fó para ona para nia semangat ne'e tun tiha, nia ne'e ita yang penting osan ne'e hetan ona, lakohi ba treinu tan. Jadi ita tenke eduka sira ona ho ida-ne'e, la'o ba oin. Tantu maluk sira-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, iha buat barak tan, mas atu di'ak liu ita halo diskusaun ida naruk, hodi nune'e ita bele entende di'ak programas governu nian ba oin ne'e la'o oinsá iha desportu. Ha'u espera katak ho imi hotu-hotu iha ne'e, ita bele fó hanoin ba malu, bele mós halo diskusaun di'ak, bele mós fó hanoin balu di'ak liután ba governu, atu iha parte ne'ebé ita halo investimentus. Maibé dala ida ha'u hakarak hatete, ita hahú ida, termus besik daudaun ne'e mak ita hahú ho formasaun akadémika iha parte hotu-hotu. Akadémika sira munisípiu sira, inklui boxing nian tama iha laran, iha akademia ida ne'ebé halo ba modalidade hotu-hotu ne'ebé ita halo. I hodi nune'e, federasaun sira ne'ebé liuliu ba basket, voli, komesa halo ona analiza ba eskola sira, labarik sira ne'ebé iha idade ki'ikoan, mas nia altura ne'e kapás, bele enkoraja nia mai halimar uitoan. Bola to'o ikus nia gosta, ita sai atleta ne'ebé di'ak. Ne'e mak ita hahú la'o. Ha'u hanoin katak iha buat barak tan ne'ebé ha'u hakarak esplika, maibé ha'u hakarak mós rona duni diskusaun balu tan husi maluk sira hotu, nune'e ita tau ideias ne'ebé di'ak ba tinan lima mai iha área desportu nian. Mak ne'e de'it, obrigadu ba ita-boot sira hotu nia atensaun. Obrigada ba Señór Ministru Juventude, Desportu, Arte i Kultura. Di'ak, tuirmai, yang terhormat kami mengundang Bapak Mayjen TNI Purnawirawan Doktor Suwarno, Wakil Ketua Umum 1 KONDI Indonesia, untuk menyampaikan sepatah kata untuk kita semua. Salam. Yang sangat saya hormati Ekselensi Ibu Nelio Yah Sarmento, Wakil Kepala Staf Kepresidenan. Yang kami hormati Bapak Hendriketa, Bapak Menteri Pemuda, Olahraga, dan Kebudayaan. Yang kami hormati representasi dari some embassy in Timor Leste, Chief of Police, Chief of Military, and also I saw this is embassy, maybe representasi of Embassy of Indonesia. President of Sport Commission Timor Leste, all federation of sport. Kalau di Indonesia, Ketua Umum KONI, di sini presiden. Banyak sekali presiden di Timor Leste. Presiden sport, presiden federasi. Saya pikir ini bagus. Yang saya cintai, para atlet, adik-adik sekalian. Pada 2 bulan yang lalu, last 2 months, we received some special guest in Jakarta, Bapak President of Sport of Timor Leste visit us and try to make the MOU together with the Sport Commission Indonesia. So, this is the implemented of our MOU. Pak Mikario tried to invite me. I think it's very honor for me. I'm also have one friend, this really from Bobonaro, Pak Martinez. Please stand up, Pak. He knew well concerning the boxing because the previous was Secretary General of Boxing Federation Indonesia, but now still take care concerning the boxing also. Thank you very much for this moment. We have to pray for our God. And I would like to inform small thing. Maybe if not so clear by my language, but I try maybe mix with the Indonesian language. First, concerning the character. Mr. Minister, Ibu, character of the athlete is a basic. We have to learn from the long history concerning the sport, starting from Yunani, old Yunani. In Yunani, for that time, they have fighting each other between small country and also smaller country. Fighting, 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 never finish. For sure, if we do the same thing for the long time, become boring, become everything lost or something. So all of them together make speech and try to solve this by stop the war, stop the fighting, join together in Olympus Mountain, make the ritual together. Before closing the ritual together in Olympus, they have special event. This is sport event. Sport event is part of the ritual. That means inside of this is a holy, because this is part of ritual. What is the athlete? Athlete only men, no woman, only men. Why? Because ritual, this part of the ritual, they try to make kejujuran, sportivitas, menghormati orang, menerima kondisi damai. Siapa yang juara? Who is the champion? They put to be hero. Menjadi pahlawan. Only small thing. The head of the champion, they put as a mahkota, but this is zaitun leaf. Only zaitun leaf make mahkota put over there. But the special thing is, who hero stay in between part who still fighting or war, so they stop the war and no fighting at all. This is the beginning, the story of sport. And then, during the sport part of the ritual, also have peace, no fighting, and also improvement of the economic, because a lot of people do together stay, improve what we call the local economic. So this is the basic character of the athlete. That means, if we do some sport, that means part of the holy. Sportivitas, sportif, jujur, kerja keras, menghargai orang lain, memelihara antara kemampuan fisik, mental, and skill. Ada perdamaian, ada pertumbuhan ekonomi. Itulah karakter, the starting of the basic character for the athlete in a sport. Later, improve development of the sport, and then Olympism make new character. Lot of kind of the character, ritual, high sportivitas, kejujuran, peace, improving the economic or something. For the new, the modern sport, improve become only two things. One, respect. Two, friendship. Three is excellent. So, if someone want to become athlete, basically have three character. Respect, that's mean kita menghargai sesamanya. Menghargai diri sendiri, menghargai orang lain. This mean respect. Excellent. Kita mau bekerja keras, kita harus recovery pada saat kita dalam kondisi susah. Kita harus keluar dari situasi nyaman. Kita harus belajar dari segala macam kekurangan untuk bisa menjadi juara. To be champion is not so easy. We have to do hard, training hard, a lot of effort, and then later and later, step by step, become the champion. It's not so easy. Friendship, we have no different each other. That means sometimes sport also for peace. This is the basic, Bapak Ibu sekalian, concerning the character we need for, it's not only for athlete, but only for all the people. Have respect, have friendship, and try to make the excellent. Bapak Ibu yang kami hormati, Excellency, ladies and gentlemen, Indonesia, I would like, before the next step, to inform that development, progress development of athlete Indonesia, we have some what we call variable. Bagaimana kita membangun olahraga prestasi di Indonesia? We need 10 variable. One is a government policy. Government policy. Maunya pemerintah mau dibawa ke mana olahraga ini? Mr. Minister, this is your task. Ibu, also this is for you. How to improve, how to develop sport in Timor-Leste, the policy in your hand. Mau dibawa ke mana? Need undang-undang, need many, many SOP or something. Second, also policy inside of this budgeting. The sport without budget is nothing. We have tried to choose with the priority of the sport. We will develop. Not all. I inform you, in Indonesia now we have 72 federation. Too much. It's not too easy to develop this. But we try, I heard in your country now 35 federation of sport. I think for Timor-Leste also too much. Try to make which sport to be priority for you. I know little bit concerning Timor-Leste because I stay here for 3 years, 96 until 99. So I knew little bit concerning the situation. I think for boxing, okay. Tinju, okay. Kempo, okay. Karate, silat, martial art, sport, okay. Athletic, okay. But part of this, we have sea very blue in front of Dili. It's a better, best also. This is facility, open facility for surfing and some of sport by beach or something. Dili itself, Dili have open area, also better for futsal. I saw futsal yesterday many places. I saw boxing camp here, also many places. Maybe rural sport is very interest for all of you, the young people, the student or something. Rural sport, Pak. Sepatu roda. Also maybe BMX sport. It's not too expensive, but it's very interest for the student and also for the children. Number three, as I saw, as I heard from the minister, we need sarana, prasarana. You already opened this. This is we call sarana, Pak. Alat perlengkapan untuk pertandingan. Kemudian nanti ada tempat untuk pertandingan. Langsung ada pembinaan atlet. Pembinaan atlet start from the beginning, as you know, as you mentioned already, that we need start from the beginning. We have some camp for the special sport, and also in my country, in Indonesia, we call club. Club, this is well organized. Second, we call perkumpulan. It's not so organized, but also important. The third from school. What we call in Indonesia, we call PPLP, Pak. The special student only for the sport. This is basic. We choose which competitive sport from Timor-Leste to be arranged concerning the special school sports only. So no more, this is only sport. Maybe in a Dili, maybe some other place, you can consider concerning this. So this is will be improved. And then we need to taking care concerning the wasit, judge, juri, pelatih, measure on something. A lot of things, Pak. It's not so simple to develop our sport in Timor-Leste. Also, we need sport science, Pak. Nutrition, health, psikologi, biomekanik, fisiologi, and strength and conditioning. This is very, very difficult to develop, Pak. It's not so easy. We need a lot of things, human resources, also equipment. Sir, ladies and gentlemen, thank you. This is the, I think, starting for our discussion. Maybe during the panel, we can improve more than this. Thank you very much once again, and have a nice sport in Dili. Thank you very much. Obrigado barak. Is right? Terima kasih untuk Bapak Wakil Ketua Umum 1 KONI yang telah menyampaikan ceramahnya. Ikusliu ami sei konvida oradór prinsipál, Exelénsia Adjunta Kaja Sivíl Palásiu Prezidensiál, Señora Henriqueta da Silva. Fatin no tempu ami entrega. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u hanoin basa liman ne'e tanba ha'u feto mesak karik mak sai ne'e. Ha'u hamriik iha ne'e lori Kaza Sivíl Prezidente da Repúblika iha ne'e, tanba Prezidente da Repúblika ohin dadeer bá tiha Amérika, labele mai, i mós xefe Kaza Sivíl mós bá Amérika. Entaun, iha palásiu hela ha'u mesak de'it, tanba ne'e mak ha'u mai marka prezensa iha ne'e. Ha'u-nia respeita ba señór ministru, mós señór embaixadores na'in-rua, embaixadores sira, prezidente mós dala ruma husu atu ko'alia tetun, ne'ebé dala ruma ha'u ko'alia tetun ba señór embaixadores na'in-rua, mós iha ne'e, yang terhormat Bapak dari KONI, iha ne'e líderes lubuk ida husi konfederasoens oioin, ha'u labele temi ida-ida, mós ba maluk sira ka edukadór sira husi akadémiku, iha ne'e karik, mós ba alin sira hotu, ita-boot sira liuliu ba alin atleta sira hotu, ita-boot sira iha prezidente nia hanoin, mós iha prezidente nia konsiénsia tomak, atu tau matan ba ita-boot sira-nia situasaun mós iha rai ida-ne'e. Ami ne'ebé servisu besik ho Prezidente da Repúblika, ami sai hela sasin ba saida mak Prezidente preokupa, saida mak Prezidente hanoin, mós hakarak hamutuk ho governu, atu ita bele dezenvolve ita-nia atleta sira, dezenvolve alin sira, dezenvolve joven sira, dezenvolve sidadaun ne'ebé ke sai nu'udar rekursus importante ida ba nasaun ne'e, liuliu ba sira ne'ebé ke foin-sa'e sira. Rekursus importante de'it la to'o, maibé futuru nasaun iha mós ita hotu, ita-boot sira-nia liman. Tanba ida-ne'e maka Prezidente preokupa. Dala barak, ita-boot sira haree Prezidente iha palásiu, loke Prezidente nia palásiu, hanesan palásiu povu, ba povu, i mós palásiu mós ba start eventu oioin, inklui eventu desportivu sira. Ne'e atu hatudu katak Prezidente la taka matan ba situasaun, ba kondisoens ka ba saida de'it liga ho desportu. Iha fulan oin, Prezidente hanoin atu ko'alia ho membru do governu relevante sira atu halo final desportiva ida iha Timor. Eventu ida-ne'e loke mós ba iha nasaun Indonézia, husi viziñu sei mai mós. I ita sei hamutuk koordena ho ministérius lubuk ida para oinsá ita bele hala'o festivál desportiva ida-ne'e iha Timor ho di'ak. Tanba sá mak hakarak atu halo ida-ne'e? Tanba Prezidente hanoin katak ita tenke muda ona situasaun, ema labele haree ona Timor i haree mós joven sira hanesan joven ne'ebé ke mai ho brutalizmu de'it. Joven ne'ebé mai ho imajen la di'ak de'it. Ita hakarak muda, hanesan ohin ko'alia ona iha ne'e, ita ko'alia mudansa. Entaun, Prezidente hakarak hola parte iha prosesu mudansa ida-ne'e, hamutuk ho ita-boot sira, hodi promove talentu, talentu di'ak sira, husi ita-boot sira ne'ebé sai atleta, tanba hanoin katak ita-boot sira-nia talentu di'ak bele promove, La'ós promove de'it atu sai atleta ida di'ak, maibé mós bele mak halo mudansa lubuk ida iha ne'e. Mudansa la iha de'it Timor, maibé mudansa mós iha mundu. Karik ita-boot sira rona Nelson Mandela ko'alia katak desportu ne'e mós bele halo mudansa iha mundu. Entaun ita hanoin took, halo mudansa iha rai ida-ne'e liuhusi desportu. Tanba sá mak ita prezidente fó hanoin hanesan ne'e ba ita hotu, liuliu mós husu ami atu organiza eventu-eventu oin-oin desportiva nian, tanba hanoin katak rai ida-ne'e tenke iha pás no estabilidade. Hanesan mós ohin señór ministru ko'alia, hanesan mós ohin ita-nia maluk sira husi KONI ko'alia, desportu ne'e ita tenke muda para desportu ne'e bele sai ajente ba transformasaun, ajente ba mudansa, ajente ba pás no estabilidade. I mós sei sai ajente ne'ebé lori dezenvolvimentu di'ak ba rai ida-ne'e. Se ita hamutuk iha situasaun ida-ne'e, ita fó liman ba malu bá, ita hamutuk dudu ida-ne'e ba oin. Nune'e, ita bele hahú mós, ha'u hakarak ko'alia iha eventu ida-ne'e, dala barak buat di'ak ne'ebé ke alin sira halo, sira iha susesu iha buat barak, ita la promove ida. Barak liu ita promove ema baku malu, ema tuku malu, ema tuda malu. Kuandu tuda malu iha bairru ida, tuda malu iha fatin ida, share iha Facebook ne'e lalais loos. Maibé di'ak, buat di'ak ne'ebé akontese iha rai ida-ne'e, ita haree ita-nia alin jogadores lubuk ida ke ema sosa ona. Ita la promove ida, sira lakon tiha husi promosaun. Nusá mak ita la promove para hatudu ka buat di'ak, inspira ema hotu ho buat di'ak iha área desportu nian. Hanesan mós ita-nia maluk ida se la sala husi, ohin señór ministru dehan Teófilo. Manán medalla hira ona, mas ita la promove ida. Masya Allah. Iha alin ida tan, eskola, husi eskola, se la sala, eskola EPD karik, matemátika ne'e, nia hetan segundu lugar. I Prezidente da Repúblika fó prémiu iha dia 19 de maio. Mas iha média la sai ida hanesan ezemplu di'ak ida atu promove. Ita hasai, ita repete ba repete, dala ruma tinan liu ba tiha ona mós repete nafatin ida tuda malu ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e ita tenke muda. Ita koko ona atu promove, ami hanoin ko'alia mós ona ho Prezidente da Repúblika, promove buat pozitivu hahú kedas husi uma laran, hahú kedas husi família. Ita labele ameasa ita-nia oan loron kalan iha uma laran, dehan ó halo sala ha'u baku ó to'o mate. Boka an uitoan ó nonook, ha'u tama mate ó. Ida-ne'e mak halo ita, iha desportu mós ita tama malu fasil, iha desportu mós ita tuda malu fasil, tanba ita hatoman iha uma laran ho buat sira hanesan ne'e. Ne'e mak ami hanoin ona atu muda fali, atu ko'alia mós ho governu, ita muda took. Dezenvolvimentu ne'e la bazeia ba problema, mas dezenvolvimentu ne'e bazeia ba forsa. Bazeia ba ita-nia forsa. Ne'ebé ita promove maka forsa, forsa ne'e para hodi sai inspirasaun ba ita hotu, hodi orgullu. Tanba bainhira ita orgullu ho ita-nia forsa, ita motivadu liu atu halo. Ita kreativu liu, ita-nia inovasaun di'ak liu. Ne'ebé ami hanoin ona atu ko'alia ho Prezidente da Repúblika, muda dezenvolvimentu ida bazeia ba problema ne'e, ita muda tiha ba dezenvolvimentu ida bazeia ba forsa, strength. Nune'e ita bele bá nafatin oin, ita aprende mós husi rai sira barak, ema hanorin ema nia oan hanoin pozitivu, hanoin pozitivu iha uma laran kedas, orgullu, fó valorizasaun ba buat sira ne'ebé di'ak para ita bá oin. Ida-ne'e mak ami ko'alia hela ona ho ho Prezidente da Repúblika, i ohin dehan tiha ona, hahú iha fulan oin, ami sei halo, sei organiza festivál boot ida ba desportiva, no mós festivál kulturál, para ita promove de'it buat di'ak. Hodi hamate tiha buat la di'ak ne'ebé espalla lalais loos iha rai ida-ne'e. Nune'e ita bele ona atrai investimentu, atrai ema nia kapitál mai investe iha ne'e, hodi dezenvolve rai ida-ne'e. Hanoin mós atu kombina desportu ne'e ho turizmu. Ne'e mak ami hanoin ona atu halo korrida bisikleta, korrida ró, maibé iha fatin sira ne'ebé ke ao mesmo tempo promove turizmu. Por ezemplu, korrida ró ita halo iha Ataúro, para bele promove mós Ataúro ba mundu. Korrida bisikleta, orsida ita halo la'o iha fatin lubuk ida, maibé sei kombina mós atu foti spot turístiku sira-ne'e, no kombina ho fotógrafu sira ne'ebé di'ak, para sira hasai foto, hodi halo promosaun. Ne'ebé ita koko atu halo kombinasaun sira hanesan ne'e. Para ohin dehan ne'e, ita muda ona uitoan-uitoan dezenvolvimentu desportiva ne'e, bele ba mós kontribui ba objetivu dezenvolvimentu. Ida-ne'e mak ita hanoin, ne'ebé ita koko halo took ida-ne'e. Ha'u hanoin ita hotu-hotu tau forsa hamutuk, sei sai forsa boot. Ne'ebé hahú agora, ita hatete ba malu de'it saudações desportivas, atu hodi hamosu tan erói barak iha nasaun ida-ne'e, atu nune'e ita labele haree de'it ita-nia erói maka Xanana Gusmão, ita-nia erói maka Ramos Horta, maibé sei hamosu tan erói barak-barak husi desportu. Obrigada barak. Obrigada ba Exelénsia Señora Henriqueta da Silva, ne'ebé maka hato'o ona breves palavras. Di'ak, ita tama ba ajenda segundu, diskusaun painel. Iha diskusaun painel ida-ne'e, ami konvida Señór Floriano Sanches, nu'udar Prezidente Confederação do Desporto de Timor-Leste, ne'ebé sei sai moderadór ba diskusaun painel. Fatin no tempu ami entrega. Dala ida tan, boa tarde ba ita hotu. Sesaun ida-ne'e, ita sei rona diskusaun husi panelista sira. Nu'udar objetivu prinsipál lokraik ne'e ita hamutuk iha ne'e. Painel ida-ne'e ita atu rona sira-nia hanoin, panelista sira-nia hanoin, oinsá bele kontribui ba mudansa mentalidade joven sira ne'ebé maka haknaar an iha desportu. Maibé la'ós taka de'it ema sira ne'ebé desportu, maibé mós joven sira ne'ebé maka iha fatin hotu-hotu. Biban ida-ne'e nakloke, espasu ida-ne'e nakloke ba ema hotu-hotu para atu bele ko'alia kona-ba desportu. Ohin ita-nia panelista sira, oradór prinsipál sira ko'alia ona, ida-ne'e maka hun no abut ne'ebé mak ita sei diskute ida-ne'e. Tanba ne'e, ita sei panelista na'in lima iha ne'e, ha'u konvida uluk ita-nia eis-atleta Fidelia Pereira. Señora Fidelia da Costa Pereira, hanesan eis-atleta husi modalidade Seruji Kempo, partisipa iha kompetisaun nasionál, hetan primeiru lugár iha Jogus Randori klase 45 até 50 iha tinan 2007. Iha tinan 2010 partisipa iha SEA Games Jakarta, Palembang, hetan ona medalla osan-mutin ba kategoria jogu embu par mix Yudansa. Iha tinan 2013 partisipa mós iha Jogu SEA Games Myanmar, no hetan medalla osan-metan ba kategoria Jogus Embu Parmix Yudansa. Tuirmai, ita konvida Luisa dos Santos, eis-atleta. Señora Luisa dos Santos Rosa, hanesan eis-atleta husi modalidade taekwondo, komesa hahú treinu iha tinan 2007. Tuir kompetisaun iha nivel nasionál, hetan ona medalla husi tinan 2008 to'o 2015. Tuir eventu iha nivel internasionál, partisipa iha Asian Games Xina tinan 2010, la konsege hetan medalla. Tuirmai partisipa iha Asian Games iha Koreia, la konsege hetan medalla. Maibé iha tinan 2011, 2013, 2019, eis-atleta ne'e partisipa eventu SEA Games no hetan ona medalla osan-metan. Iha tinan 2015, partisipa iha SEA Games Singapura, hetan ona medalla osan-mutin. Ita basa liman hotu. Tuirmai ita konvida José Quintas. Señór José Quintas, hanesan eis-Diretór Jerál Ministériu Turizmu, Komérsiu i Indústria, no Diretór Nasionál Ministériu Turizmu, Komérsiu i Indústria. Tuirmai, ami konvida Wakil Ketua Umum KONI Pusat. Bapak, kami persilakan. Bapak Mayjen TNI Purnawirawan Doktor Suwarno, Wakil Ketua Umum 1 KONI Pusat Indonesia. Tuirmai ami konvida Señór Osório Florindo da Conceição. Señór Osório Florindo da Conceição, hanesan eis-deputadu Parlamentu Nasionál, eis-Sekretáriu Estadu Promosaun Alta i Kompetisaun, no hanesan mós eis-prezidente futeból Timor-Leste. Ya, obrigadu barak ba oportunidade. Alin sira, oan sira, alin feto sira, alin mane sira, ba profesór husi eskola sira hotu, señór diretór, reitór sira, ba ema hotu-hotu ne'ebé maka ha'u labele temi ida-ida. Simpóziu ida-ne'e nu'udar dalan ida atu promove federasaun desportivu sira, atu rona pratikante sira iha área desportu. Depois ida-ne'e, federasaun hotu-hotu sei hakbesik ba ita-boot sira-nia universidade, sei hakbesik ba ita-boot sira-nia eskola, atu promove modalidade sira-ne'e. Atu nune'e ikus mai ita-boot sira bele pertense ba iha modalidade sira ne'ebé mak ita-boot sira hili. Maneira ida-ne'e, maneira espasu nakloke, atu nune'e ema hotu-hotu bele oportunidade, bele iha hanoin para atu bele kontribui ba mudansa de mentalidade, mudansa de hanoin ba dezenvolvimentu nasionál iha área desportu nian. Mai ita rona, hamutuk ho ita-nia panelista sira, atu nune'e bele inspira ita, aban-bainrua, ka tinan 10, ka tinan 20 mai, ita kontribui ba ita-nia vida. Ema, planeta no natureza hamutuk mak foin. Maluk sira, ohin ita-boot sira rona hotu ona, ha'u hakarak hahú husi eis-atleta sira. Fidelia, oinsá ita-boot nia sentimentu nu'udar atleta reprezenta Repúblika Demokrátika Timor-Leste iha jogus ne'ebé ita-boot sira partisipa? Ita-nia sentimentu no oinsá ita-nia totalidade, totalitas nu'udar atleta hodi bele kompete iha jogu sira-ne'e. Ita-boot nia tempu ba dahuluk ami fó minutu 3. Di'ak, obrigadu ba tempu. Dahuluk ha'u-nia respeitu ba Ministru Juventude, Desportu, Arte i Kultura, ba Prezidente CDTL, Ketua Umum Pusat KONI, ba kolega sira hotu, boa tarde. Sentimentu nu'udar atleta iha jogu internasionál sira. Primeiru, sentimentu orgullu ne'ebé maka ita iha, tanba husi treinadór sira tau ona fiar mai ita, tau ona fiar mai ita katak ita tenke ser halo buat ruma ne'ebé maka di'ak ba ita-nia nasaun. Entaun sentimentu ne'e hakesi ita ho aten-brani, i ita primeiru mak badinas treinu, i tenke ser dixiplina tempu, i fíziku di'ak, saúde mós di'ak, tékniku mós di'ak. Atu nune'e ita-nia totalidade ne'ebé maka iha kompetisaun, ita labele 10 ka, 20 ka, 50%. Maibé ita tenke ser hatudu ita-nia totalidade ne'ebé maka di'ak ho 100%. Entaun ita esforsu ita-nia an tomak hodi bá tuir kompete, atu nune'e ita bele aten-brani no iha hanoin ida katak ha'u tenke ser halo buat ruma ne'ebé mak di'ak ba ha'u-nia nasaun iha kompetisaun ida-ne'e, liutuir jogu ida-ne'e, ha'u tenke ser hatudu ha'u-nia prestasaun ne'ebé maka di'ak. Obrigadu ba tempu. Luiza, nu'udar atleta, ne'e? Ita nu'udar atleta, feto joven altura ne'ebá. Kuandu ita joga, ita hakarak hatudu, ne'e? Para povu ne'e kontente ho ita, satisfás ho ita-nia prestasaun. Saida mak ita hanoin kona-ba ida-ne'e? Sin, di'ak, obrigadu ba tempu fó mai ha'u. Ha'u-nia respeitu ba señór Nel Isaac, no ba embaixadór sira, no ba ita hotu iha ne'e. Nu'udar atleta, oinsá sai atleta, ita atleta tenke ser treinu maka'as. Se wainhira ita treinadór ida, ita-nia treinadór hili ona ita, ha'u sente orgullu tebes treinadór hili ha'u. Entaun iha atleta hotu, iha federasaun iha atleta hotu barak. Maibé ita-nia treinadór hili ita. Entaun oinsá ita sai atleta ne'ebé di'ak. Ita tenke ser respeitu, dixiplina, no badinas. Iha buat hirak-ne'e, ita tenke ser, nu'udar atleta ita tenke ser hala'o buat sira-ne'e. No treinu maka'as, atu bá iha nivel internasionál, esforsu an ba atleta, tenke ser. Nu'udar atleta hatudu ita-nia prestasaun ne'ebé di'ak ba ita-nia nasaun, fiar ita-nia an katak ha'u lori ha'u-nia nasaun ba iha nivel internasionál, atu hamoris ha'u-nia nasaun iha mundu internasionál, atu ser hatudu buat ne'ebé di'ak ba iha nasaun. Entaun, iha ita-nia hanoin, ha'u lakon tempu barak tebes fó ha'u-nia an ba treinu, atu bá kompete, labele hanoin de'it iha ha'u-nia laran katak dehan ha'u bá ha'u ta'uk, i ha'u bá ha'u lakon. Ita lakon ka manán, buat ne'e ita-nian. Ne'e duni esforsu an. Atu ema ne'ebé ita hasoru, kuandu ita bele, pasti ita bele. Ita bele lori buat ne'ebé di'ak mai ita-nia nasaun, hanesan medalla, ita bele lori. Ha'u fiar katak, ida-ne'e atleta, ita nu'udar atleta, ita tenke ser esforsu an tebes. Ya. Dari kedua mantan atlet, pertama mereka bangga menjadi atlet untuk mewakili Timor Leste di kompetisi-kompetisi internasional. Itu adalah sebuah kebanggaan. Kebanggaan tidak hanya datang begitu saja, tapi memang proses yang panjang, mulai dari persiapan latihan, disiplin, dan menghargai semua aturan yang ada. Itu yang sangat penting bagi mereka. Karena mewakili negara adalah bukan sebuah yang, tapi itu karena terpilih dari beberapa atlet yang ada. Jadi mereka merasa bahwa ini adalah kesempatan untuk menunjukkan bahwa mereka bisa. Siapa pun lawan, itu tidak masalah. Yang paling penting adalah dia menunjukkan bahwa dia bisa. Itu yang paling penting. Just a very little summary that this is our two ladies, the former athlete. Both of them are proud that they are representing the country to compete in the international event. This is very important. To compete in the international event, it's not only choosing, but it's from the process, it's take a long, big, it's a long selection for them to represent the country for this. So they are proud of that. So they have to be disciplined, they have to respect the rules and et cetera. This is why they are getting promoted to the international level. Señór José Quintas, desportu ne'e liga ba hotu-hotu, liga ba saúde, liga ba agrikultura, liga ba sosiál, liga ba hotu-hotu. Tanba desportu ne'e kuandu nia ba tenke han di'ak, nia tenke mentál di'ak, nia tenke saúde di'ak. Desportu mós liga ba iha turizmu. Ne'ebé ita-boot nia hanoin oinsá turizmu, desportu bele sai hanesan aspetu ida ke integradu, para atu bele lori joven sira ne'ebé maka durante ne'e la hatene, oh, desportu husik tesik ba, turizmu husik tesik ba. Oinsá ita entrega ida-ne'e sai aspetu importante para atu bele dezenvolve joven sira ne'ebé maka iha turizmu, no mós joven sira ne'ebé maka iha desportu. Tempu ita-boot nian. Oke, di'ak. Obrigadu ba biban ida-ne'e, i ha'u-nia respeitu tomak ba Sua Exelénsia, no mós ba ita hotu-hotu ne'ebé marka prezensa ne'e, i ha'u sente onradu hetan konvite husi komisaun hodi fó ideias liuliu desportu no turizmu. Di'ak, se ita haree iha kontestu turizmu nian, desportu ne'e importante tebetebes ba kada nasaun. Bele kahur kedas ho inglés, bahasa Indonesia. Okay, first of all, I would like to thank you to organizing committee to inviting me. This is an honor for me to share my views related to sports and tourism. Ne'ebé ohin ha'u bele dehan katak se ita haree estrutura turizmu ho desportu iha nasaun balu, balu ne'e turizmu, ministru turizmu no desportu. Ezemplu ne'e hanesan Tailándia. Por ezemplu, hanesan Arjentina, ne'e mós hanesan. Turizmu, desportu. Entaun sira haree katak área rua ne'e interligadu, no mós kait ba malu, se ita haree ba iha kontestu ekonomia nian, kuandu liuliu eventu desportu nian. Kuandu eventu boot ida iha kada nasaun, com certeza ke vizitante ne'e sa'e. Ha'u fó de'it ezemplu ida, uluk governu reativa fila fali regata Darwin Dili. Bainhira eventu ne'e hahú, númeru vizitante ne'e sa'e. Iha kada nasaun ne'ebé de'it, kuandu númeru vizitante sa'e, signifika katak vantajen ekonomia ba nasaun ida-ne'e. Entaun, ne'e importante la halimar entre setór rua ne'e, hanesan ohin ha'u esplika, kait ba malu. I would like to just summarize that tourism and sport is interrelated and complementary each other. Because when we talk about the sport, of course, it will bring economic impact to the country. I give you an example of, like, other mega events or sport events. I give example in the context of Timor-Leste, for instance, like Dili Darwin Yacht Rally. When the Dili Darwin Yacht Rally reactivated in 2019, the number of international arrivals increased. This is a good sign when we look at the economic perspective. Ne'e mak ohin ha'u temi ona, maibé ita haree fali ba ohin tópiku, liuliu kona-ba mudansa mentalidade joven desportiva. Ha'u sente ohin husi Exelénsia Ministru mós temi ona, kona-ba mudansa mentalidade, em princípio, iha buat tolu. Tuir ha'u-nia pontu de vista. Liuliu, ita ko'alia kona-ba karakter. Ita mós ko'alia kona-ba mindset. Ohin, alin atleta, eis-atleta, esplika liuliu kona-ba nia espíritu. Espíritu para tenke manán. Ne'e mindset ida ke di'ak. Mentalidade ida ke di'ak. Liuliu ba joven sira ne'ebé reprezenta nasaun. Kuandu ita reprezenta nasaun, ohin alin ne'e mós temi dehan katak nia orgullu bainhira nia reprezenta nasaun. Ita haree husi kontestu Timor-Leste nian, liga ba turizmu, nia lori imajen. Lori imajen Timor nian. Nia manán iha la'ós temi Maria da João, maibé nia manán iha Timor-Leste. Entaun, ne'e mak liuliu kona-ba joven sira-ne'e, ita-boot sira kuandu sai ba liur, embaixadór ida, nia esperiénsia durante nia partisipa iha eventu internasionál, sente orgullu tanba nia reprezenta nasaun. Nasaun atu tenke imajen, ha'u fó de'it ezemplu, tanba kada nasaun kuandu iha desportu ida hanesan prestasaun di'ak, ema hatene, ha'u fó de'it ezemplu ida hanesan Brazil. Brazil ne'e idéntiku ho saida? Bola. Ema ba, jadi Brazil ne'e tenke ba bola. Se ita ko'alia kona-ba boxe, Méxiku ema hanoin mós kona-ba boxista sira. Iha Ázia, ema hatene Filipina, ema Jakarta. Oi, ne'e mak ohin sua Exelénsia Presidente Jakarta. Mani Pacquiao, mani, ha'u sente ne'e mós biban di'ak ida para atu motiva, liuliu alin sira ne'ebé iha modalidade boxing. Ha'u sente ne'e mak ha'u bele